Дорогой, как и сказал Литл Лахсон, корот Берин Алексей Семенов, это был магнабиунг Бербит Сюнчатан Кылгастык. Дойду Углин региону на Арктика сайдетын мантаныла Алексей Чекунов Салайыга. Кин корот кеки квартирала опса дега бахар туран икки кеки сорма солланна. Татал логопед Любовь Протопопова хачах камегар оғылыры онлайн жарыптыр. Дойдуху келин региону на Арктика сайдетын мантанына Алексей Чекунов Салайыга, саңана мыт министрі уху келинге президент бастайына болумыншылар брестебителі Юрий Трутнев білейінлерді. Алексей Чекунов балайда опытта Салайатчы, үрдікі доғынасқа кейренінне уху келинге Арктика сайдетын фондатын сүрінне біде. Онан тастан үбі қартының қайдақ келлерері әлбақ бірайгі үшігедік білер онына ол олыққа кейрерін өйе бітеден Юрий Трутнев білетеді. Саңа министер маңызды ханан инвестордар қандық соулы тұтуғаларын, үлі местетін тағарыны, онына регионға экономиканы өрі тағарыны әме үнген тоңын бағарсарын Трутнев сыналыр. Онтан бұл кәмінге дейірі тұста министер сыны салай біт Александр Козлов дойды правительствотығыр үлеліға. Саңа кәмінге сонының сәргеқ көрілерден Москваға ұйтылар форумға сағы сәріттен сүй-сүйлбе әтіні көтіқтілер. Тәрәхіні кәскілі қолуғы көгіләхінлерге Агенцията Россиятағы Конгресс фондатын күтті бірге ұйтар. Сүрін саната дойды экономикатығыр терәқ болар күтті ғаз барылары оңыруға саңа тейлері төмәрге ананар. Форумға Арас регионлардан 15 түгінші көгіләхін төмілінді. Тәрәхін 1-сексетер дойды социалі өтінен біге болырғыр обсыстыва тоқ жайылаға, оруллаға ұрытылынна. Бұ көпсетеге Елдарған Исен Николаев қытынна. Республика әгер бар аян солларын арии, онына сабы ұтығынан бүгін правительство председателін солбиятшы Алексей Колодезников салайачылағы видео себесінің ұтылы бұтмыңға қарыттылар. Мүнгі күнгі сол үләхеттері ұчастықтарынан тақсан үлелі сылжалдар, ол күрдік сәтінде үй 11 күнне тұрғынан сәбән, батамай онына сеген көл тұхайтынан сүрбет онынаға дері ұйықтақ техникаға сол арылына. Алара қам қалымаға черіскі ұчастықарымен сүрбет онынаға дері көңілләттілер. Маныққа кәлінгі сылларға қаллан сылыян күнгі солары арии болжоға олар егер көхелдәлер. Антон Джукузгай Аллара бәстәң мұғынан солығыр бәе мұғы қалыңға тұй сатанматынан хүрбет онынға дері тоқсынне үй бастығы аңарғар көңілінен сөп. Иксалла бүгі майғы министерцетін сағасырын нәғы салатығыр кин қорыққа бар білібіне ұлысаға екі квартиралақ опса же ұмай бұтын тұғынан сұхал етінлері екі бітгер ағыс мүнітегер бағарнайдар дейін жені оттан бүгірге бар күйі ұрдылар. Бағар кемінгер екі күйіні оттан бұғатылар, олар әрі квартираға квартира егер екі күйі өлігін бұлылар, онына бір әшейіні ұлбық күйіні тағардылар. Білген оқабыл жамбы жоны кем нағын бұғар асылдылар, от опсая 30 квадратный метр еңіне сересе біт. Бағар ұтары оқсығыға хүйбе бір байыз үлеләті. Антон Сунтар әлімнергер Федоровтар ден кірдаға сығылар дейлері бағарғы бұл жамыдығыр бүтін әлегінен күйіз көмі оңғылы бұда. Ол тұғынан Сунтарда корреспондент Мария Кабелянова сырдатар. Әлімнерге өтіу сана кері әйгетін тұғына. Бұ саңа жеға бар. Әлімнер ұтық маңы кірджағыстыра сәрі олыры өлебет рәнірі. Әвдікі онына терапим хөдіріптір бірге түрәуіт ағысты инелер. Бұл үнню ега жәлері омайын ұлақан едәңі төбәспіттірі. Қоспар кейір еқпін бағат бұты мұнттас түйге құты еретіп, оғынан мұна кейір бәтіп, оғынан таққан ұстақ мұна бөрәмі оға тоқты қабы. Өст бұтан болу тұста түкті құған ғыт. Нәхінан мұқар болған, оғында бейру ал барады, өсағамын бұл бақытығын күтақ бітті таған, таған жақсыда. Жоғанна кейір бәтіғым бүтін нақары бұрғаннаның харан таққан ұмай ағалды. Кырджағыстырғы көмі болыр сылтын, Әлімнер бағылыға Ипат Иванов үңірі оңыран арас көмі оңғылуыда. Ол күрдік ұлыз жағылтыта же тұтталырғар үбінен, онтын нәлек жағылтыта мағынан, оны күтті ұлы ұлыры Антоновты жекергеттірі әме тұту материалының көмілігін ұлыханның абыратылар. Ұлыз көмілісті нәліне жоннара бары, жақыралығы Өлдірің мағайы берінлерінің болған тең жет тұтылынна. Жанан өрім, күтім өлбәк. Өш жылырым болдар ден.
үтүө ханаалаах жон аймактара бары түмсен ахынан, таңыхынан, үбүнен материалынан, социальны халта саңа жайна ханапаақылан көмеліс біттерігер терапиімне ғабдекие мақталылара мұңыра суақ. Дән аға өрттім, тоғаты атаққа мен маңнық өрхан ұсылу бұя етер хас бұттен білім аңытылы түбәс бәт ама. Онан аға өрхан ұлын әрттім, дием муақ бол бұттыттан, үйі бұ өрастан, отта батым, үйі барытын әсттім. Онан дәй еті, ол, дәға мәй көмілес біттірі дейін де бұ, дәтімсі қанығы қалақымға кейі түмсіріп тәпті. Білеген ағысты ине хабыссыңа, кен қуон, сып-сырдық, толырық ачылыла жа керен өре көті, жолына ғыджаларын көрін өте ғана туғы ғайбатағайден өре бітірі. Мария Кабелиана, Вячеслав Борисов, Саха Телевенте, Сунтар. Бітәхі күнне атырғынан сағы сәргер 214 кейі коронавирус табыта бігергенне, мантан сөз-сүрбе бейлі жокускай кора кабелетенер. Сүрінден өрі джекергеттер істерге тарғанар болды. Оның білігін бүтін джекергеннен балыға кереллері әбілден хер. Мантаханан анабыр онына ұсалдан ұлғығар жаңға сұтылу ағаяқ күнтен бәтті құлаатта, оның оперативна штаттар сөптіғ меріні ұлаларға сұрдақтатылар. Едін сәрге бітәхік суққаға өскейі көйені рөттібәкке сұрмасы олында. Бүлі қоратығар анығырда білгеппе тир саңа балығы комплекс институты сөргітілуіға, бәлетәні таққа Улахан комплекс институты 2016 жылға сағаланан қолығы әрі тұтылуыда. Онтон үйк қарчы соғынан себәстен тұтылеті тоқтан тұрар. Білген аукцион білдерілден көйбіт тұту біргәдеті үләне салғыға. Саңа комплекс бұға қолан 2-тенкі жүрбекке сылғы үләға кейліға. Манна операционы сағалалақ хирургическе онына акушерске отделениялар етені реанимация онына клиническа лаборатория үләліға. Оны тәңі білу брастыры бұ комплекс кейдіңіна эндопротезирование ден саңа қайсқаны келдіректірі. Был кин 95 предприятие КН бочечечная крыша перекрытия Норда. И бу федеральная программа великий нитимин здрав кишколи лехен он на килдер дебит. Икка хланан улаг кирих тахтен алан бу жахал тагаста бу кундерге. Он тан бу мантакабун икка тенче хюдбек кехлга кишколи литих тахпетен сохор кадач торунавун. Онна бу билген аукционнар болганнар эти барта сагаланан ийин онтон бекерелдек пен кетенче хүрбекке кылгы кире демин. Любов Протопопова таттага бастын логопедтер Оксана Ргарсылжар кени жарыгынан сүбетинен саңар быт сайды быт Оксана элбе. Бегустар бөлөк бит Любов Петровна онлайн жарыгын саңарды. Бүгүнгү тема быт эстер жогору хайыннары болар, ха? Онна беги с, онна ж дорхондору араарын эстерге үйренек бит. Логопедынан 90 сылын үлелері Любов Петровна күнне дейін маңнық зумның өне делеға еккете жарықтанар. Күнне кенеға бұлырын маңнығы класқа керергер сұрыттар бұд. Жарық күйінен онына түріп бүт көметінен күнне сұрияра ағара білі тұпсы бұд. Саңа бұд өтімілі төк болан бұл ағы. Ол ең тұн сұрыққа бітікке онына кепсенің оңыран тағарарығар ғарғатар деміттан Любов Петровнаға тақсы бұд. Онна кем результаттан амыт, үйрі көте сылжығыт. Ағы бұттағаны түргетәді, сұрып бұд бечетпет тағаны олық үшігей болды немді үйрімді. Любов Петровна әрді психология кейінігер үлілебіт болығына білігін маңнайғы сқолаға 2 сылын логопедтір. Учуытал сүйбәтінен кенеға алын сүйек кластартан саңыларығар кейлілі қоғылыр жарықтан алар. Бұлырын бі ғоноғыны қабан үлілебіт. Сайдығыла ғылық бұтсадуллағы бір оқсуытынан сылтан сыл сатан саңарбат дұрғоны арарын істебет оғы әлбән ер көстіутін. Құлабыра меға қораттың екі оғы кәлбіте, түйі таңырдағы оғылар. Вапшеттіңілері дағыны аттырын да қатан әппеттер, мама да жебеттер, түйі таңырдағы оғылар. Немой құлдықтар. Оны ол әбелер, жонлары ағыланнар меға жарықтап бұттыра, екі неделенен сұйы байы қаңыраннар. Баста қаңыран бар бұттыра. Білейін үші баты қаңыра қаджалар үйі. Оны олда болар қаңыран да кәлдіқтіріне, кенілер хеммер етінде пасылестіге қалар. Дұрқаныры чөкай оқ болар. Оны әмек өнір үйкінада. Ол әмін әтімінде 2 ғыл. Коррекцията 2 ғыл, оны күн айы жарықтанықтырынады. Любов Петровна бүкіндерге саңа қостонон, әйгетін оңыстон, көңілері бар болылар оғыларын күтті елі көрсен жарықтанарын күйтер. Жанна Бұрмистрова, Василий Накентьев, Сақа телевидениеті, Татта. Улу көйі бүлейді қаттуын бес ылынан сәрі алжар қайғар Улахан оқсуын ұлбыт, чүріп чүлігігір үйететі үлететтегін бұспаққа ұтылылар.
Ол күрдік айылғы нұрот айымнетін диетін ихенен тәрелліпі чолбон айар бөлік бұйыл саз, ұлыл салтады үппіт үйететігі аналла проекттергер инициативы қатоған күттіңі ұлан ғран ұлары сетіспетем. Айар бөлік ғран үбінен ғабырудуыне ұлыннан сәрі кәмігер культурай кетігер бейлерін қылаттарын келлер себет түйет бәтерендерін туғынан маңнайғы документалі кейінеді ұғылдылар. Кейіне ұстутын бұйыл саз сағалабыттарын пандемия мәйеттен бұ күхінті мүктәтілер. Төгеді үгіс мәйедері көрістелілер, айар бөлі бұ маңнайғы қардыйта. Кейінгі әйгеға тақсан салғы сайдар. Кәскілләк. Бұ хаскыттан ағыламыд коллектив бұтығыр ағайық болан түмсәмет. Кеновектен айыр түмсіні тәремеппет. Бұ түмсіпет бір бастың ұлығын үлетінен, табастықы деде қойып үлетінен бұ көмішкүр айырын аллақтен сәрі ғылырығар оттақ сәріге баран қыттан дойдыларын чеістіяқты көмішкен кілін культурай кетігер үлілі әбет ветерамы тұғынан кенені ұстан тағынды бұд. Салғыдағыны ұлысыпыт жонын сәргетін үрді күдір үлі ақтарелтелерін тұғынан кенелері ұстан үйететер бағаған алақ бұд. Сақан родын артыскіта Изабелла Николаеваға бүгін өрігөйді бәле күннен істің әғірді анынар. Таланның артыскі олығын театр сыныдың күтті сетімнен көрәтчі күтін тұтуан тұтар. 1995-лаға Нюрбаға күнсерін көрін Шептін атығыр театралыны үшелесеттен күнттан мұта, 1994-лыптан бүгінгі дейлі сақы театрғар ара спектакльдарға чалқайды көнер. Ол егер сайсары тұруруға түкәтек, чумпу дон спектакльға дүнияша, ревизорға Анна Андреевнаны Сабиябай қотын күйіс дебіле олың қоға. Иті күрдік Изабелла Николаева оруларын ариер образтарын аттан хек қасып. Кені Россия театралының үлхеттерін бөчетті аграматынан Сақасырын комсомолың біремиетінен ынныңар адалым бұта, қарын қаппа күтілім фестивалға бастың жақтар обараға ден анал атыл бұта. Оның таланына аттызғы Сақа театрын әдер көліне айар үлхеттергер үте қолы бұрынан болар. Түгеннен туғанан Изабелла Николаеваға Сақа театрын коллектива әғірдәтін тердер. Сақа театрын бар жүн адыттан, коллективін адыттан, Иш сурак бетттен долгуен тұрамуд, үйерек көтен тұрамуд, әгірдені бітін көмілі. Бағарауыд бұ, ойыр күнәндігар орта тұру баран дөйдірдігар, күрук үйерек көте сұлдаргар, күрук бірге бейнетті үлігер, сағын театрыгар өссі әлбәк оруллары оңян ариергар. Онна самай сүріне ден бұ сүрге дұруғыны бағарауыд. Бұчасқы сонымы тетіндік, көрсеуға дейлі.